Herzlich willkommen bei Grünwiel TV Teil 3. Nachdem's mehrere Beschwerden gegeben hat, jetzt einmal in Bayerisch oder zweisprachig. Welcome to Grünwiel TV Part 3. Based on some complaints, we now do it bilingual. I'm now boarding the plane. Man sieht, auch in der Holzklasse gibt's einen Fernseher, wenigstens das. Beinfreiheit ist nicht ganz so großzügig wie in der Businessklasse, aber okay, nicht ganz so dramatisch. As you can see, we have also TV screens in the economy class. It's not just as generous with the legroom, but only 8 hours. Nachdem es jetzt kein Netz mehr gibt, verabschiede ich mich nun ganz herzlich aus Europa und passt auf euch auf. Und sagt jetzt dem Arnold, I'll be back. Since wireless LAN services will be out during the flight, I would like to take the opportunity and say goodbye to Europe. Stay safe and I'll be back.